Hello everyone, my name is Blintan Widori. I want to start my interpreter about uh, the bond between sisters. Stay tuned. 6 Minute English from bbclearningenglish.com. Hello, this is 6 Minute English from BBC Learning English. I'm Neil. And I'm Georgie. Halo, ini 6 menit Inggris dari BBC Learning English. Hello, I'm Neil dan aku Neil dan aku Georgie. So, Georgie, I'd like to know if you have any brothers or sisters and if you get on well with them. Yes. Jadi Georgie, aku ingin tahu apakah kamu punya saudara laki-laki atau perempuan jika dan apakah kamu cocok dengan mereka? Yes, I do. I have a sister and we get on very well. We didn't used to, but now that we're adults, we get on well. Ya, saya punya saudara perempuan. Kami akrab. Dulu kami tidak begitu akrab, tapi sekarang setelah kami dewasa, hubungan kami membaik. Well, in this program, we'll be discussing one of the closest relationships there is, the connection between sisters. We'll hear from 3 Irish sisters reuniting on a radio show, and from a psychotherapist on some stereotypes about sisterhood. Plus, we'll be learning some useful new vocabulary too. And remember, if you want to read along while you listen, you can find the script for this program on our website, bbclearningenglish.com. Yes. Baiklah, dalam acara ini kita akan membahas salah satu hubungan yang paling dekat yang ada, hubungan antara saudara perempuan. Kita akan mendengar tiga saudara perempuan Irlandia yang bersatu kembali di acara radio, dan dari seorang psikoterapis tentang beberapa stereotip tentang persaudaraan. Ditambah lagi kita juga akan mempelajari beberapa kosakata baru yang berguna. Dan ingat, jika Anda ingin membaca sambil mendengarkan, Anda dapat menemukan naskah untuk program ini di situs web kami bbclearning.com. Now, whether you have one or not, our history and culture is full of sisters, from the fairy tale of Cinderella and her ugly sisters to tennis players Venus and Serena Williams. And currently, 2 sisters, Ellie and Rachel Reeves, are senior ministers in the British government. Sekarang terlepas dari apakah Anda memilikinya atau tidak, sejarah dan budaya kita penuh dengan saudara perempuan. Dari dongeng Cinderella dan saudara perempuannya yang jelek, untuk seperti juga pemain tenis Venus dan Serena Williams. Dan saat ini 2 saudara perempuan, Ellie dan Rachel Reeves, adalah pendeta senior di pemerintahan Inggris. So Neil, my question for you is this. What is Rachel Reeves' government job? Is she A, Home Secretary, B, Foreign Secretary, or C, Chancellor of the Exchequer? Jadi Neil, pertanyaanku untukmu adalah, apa pekerjaan Rachel Reeves di pemerintahan? Apakah A,
Menteri Dalam Negeri, B. Menteri Luar Negeri, atau C. Menteri Keuangan? Well, I think the answer is C, the Chancellor of the Exchequer, which is the name for the Finance Minister in the UK. Okay. Baiklah, menurut saya jawabannya adalah C. Menteri Keuangan, yang merupakan nama Menteri Keuangan di Inggris. Okay, Neil, we'll find out if that's the correct answer later in the program. Oke, Neil, kita akan cari tahu apakah itu jawaban yang benar nanti di dalam program tersebut. Nuala McGovern, the presenter of BBC Radio 4's Woman's Hour, has two sisters. Nuala McGovern, pembawa acara Women's Hour di BBC Radio 4, memiliki dua saudara perempuan. They both live in Ireland, so they're joining me on a video call. Mereka berdua tinggal di Irlandia, jadi mereka bergabung dengan saya melalui panggilan video. Hello, Eileen. Hello, Vera. Welcome to Women's Hour. Hello. Halo Eileen, halo Vera, selamat datang di Women's Hour. Hi. Nuala was born in Dublin and moved to New York, then London, to work as a journalist, while her two sisters stayed in Ireland. Nuala lahir di Dublin dan pindah ke New York, kemudian London untuk bekerja sebagai jurnalis, sementara kedua saudara perempuannya tinggal di Irlandia. Here she introduces her older sister, Vera, and younger sister, Eileen, for a BBC Radio 4 Women's Hour special about sisterhood. Di sini dia memperkenalkan saudara perempuannya Vera dan adik perempuannya Eileen untuk acara khusus BBC Radio 4 Women's Hour tentang persaudaraan. Nuala was a little worried what her sisters would say about her on the radio, so let's listen in and find out. Nuala sedikit khawatir dengan apa yang akan dikatakan saudara perempuannya tentangnya di radio, jadi mari kita dengarkan dan cari tahu. Eileen, what would you say if you would describe our relationship as sisters? Eileen, apa yang akan kamu katakan jika kamu menggambarkan hubungan kita sebagai saudara perempuan? Very connected, I think, and we do get on very well, which I'm proud to say. Yes, exactly. Sangat terhubung menurutku, dan kami sangat akrab, yang dengan bangga saya katakan. I'm going to put you on the spot, Vera. What word would you use to describe me as a sister? Aku akan menempatkanmu dalam posisi sulit, Vera. Kata apa yang akan Anda gunakan untuk menggambarkan saya sebagai seorang saudara perempuan? I couldn't give you a word, but you definitely marched to your own drum. What would that word be? Saya tidak dapat berkata apa-apa, tetapi Anda jelas mengikuti irama Anda sendiri. Apa kata itu? Independent? Independent, definitely. You liked to control the situation. Independen? Ya, independen tentu saja Anda suka mengendalikan situasi Anda sendiri. Eileen thinks she gets on with her sisters. To get on with someone means to like them and have a good relationship with them. Eileen merasa dia cocok dengan saudara perempuannya. Bergaul dengan seseorang berarti menyukai mereka dan memiliki hubungan yang baik dengan mereka.
Nuala puts her older sister on the spot by asking Vera to describe her in one word. Nuala menempatkan kakak perempuannya di tempat yang sulit dengan meminta Vera untuk mendeskripsikannya dalam satu kata. When you put someone on the spot, you make them answer a difficult question then and there, sometimes making them embarrassed or uncomfortable. But Ketika Anda menempatkan seseorang pada posisi sulit, Anda membuat mereka menjawab pertanyaan yang sulit pula. Saat itu juga terkadang membuat mereka malu atau tidak nyaman. But Nuala didn't need to worry what her sisters would say. Vera simply said that Nuala marches to her own drum. She does things in her own way, which may be different from how other people do things. Namun Nuala tidak perlu khawatir dengan apa yang akan dikatakan saudara-saudaranya. Vera hanya mengatakan bahwa Nuala mengikuti iramanya sendiri. Dia melakukan sesuatu dengan caranya sendiri yang mungkin berbeda dari cara orang lain melakukan sesuatu. it seems Vera, Nuala, and Eileen have remained close friends as they've grown up, but the relationship between older, middle, and younger sisters isn't always so harmonious. Sepertinya Vera, Nuala, dan Eileen tetap menjadi teman dekat saat mereka tumbuh dewasa. Tetapi hubungan antara kakak perempuan, kakak tengah, dan adik perempuan tidak selalu harmonis. Let's listen to BBC Radio 4's Women's Hour special program as Nuala is joined by psychotherapist Jennifer Gledhill. Mari kita dengarkan program khusus Women's Hour in BBC Radio 4 saat Nuala bergabung dengan psikoterapis Jennifer Gledhill. Thank you very much to Eileen and Vera. What a treat to have a chat with my sisters about sisters. Terima kasih banyak untuk Eileen dan Vera. Sungguh menyenangkan bisa mengobrol dengan saudara perempuan saya tentang saudara perempuan. I want to bring in Jennifer here who's listening to it all. Some of the stereotypes around siblings, that the elder sister is bossy, the middle sister is a peacemaker, and the little sister is spoiled, that is not applying to our family. But Saya ingin membawa Jennifer ke sini yang mendengarkan semuanya seperti beberapa stereotip seputar saudara kandung, bahwa kakaknya suka memerintah, kakak tengahnya suka berdamai, dan adik perempuannya yang dimanja. Tetapi itu tidak berlaku di keluarga kami. But I'm wondering, is there any substance to that, or why does that even get bandied around? Namun saya bertanya-tanya apakah hal itu ada dasarnya, atau mengapa hal itu malah diperbincangkan. We love giving people labels, don't we? We like to put people into categories, and then we can make sense of behaviours. But Kita suka memberi label pada orang lain, bukan? Kami suka mengkategorikan orang-orang, dan kemudian kita dapat memahami perilaku. actually, since then, scientists find no proof of being these roles in families. Namun pada kenyataannya sejak saat itu para ilmuwan tidak menemukan lagi tidak ada bukti adanya peran-peran ini dalam keluarga. Nuala discusses stereotypes about siblings, a word that means either brother or sister. Nuala membahas stereotip tentang saudara kandung, kata yang berarti saudara laki-laki atau saudara perempuan.
enjoy telling people what to do. Salah satu stereotip adalah bahwa kakak perempuan biasanya suka memerintah. Dia senang memberitahu orang lain apa yang harus dilakukan. Another stereotype is that the younger sister is spoiled. Stereotip lain adalah bahwa adik perempuannya dimanja. If you describe a child as spoiled, you mean they are allowed to do anything they want, often with the Jika Anda menggambarkan seorang anak sebagai anak manja, maksudku mereka diizinkan melakukan apapun yang mereka inginkan. often with the result that they behave badly. Yang seringkali berakibat pada perilaku buruk mereka atau anak manja. What do you think about these stereotypes? Georgie, are they true for you and your sister? Apa pendapatmu tentang stereotip ini, Georgie? Apakah hal tersebut berlaku bagi Anda dan saudara perempuan Anda? I'm not sure I agree with these stereotypes because the older sister is meant to be bossy, but my younger sister is the bossy one. I don't think I'm bossy at all. Well, that's it. Saya tidak yakin saya setuju dengan stereotip ini karena kakak perempuan itu memang ditakdirkan untuk menjadi bossy, tapi adik perempuanku suka memerintah. Saya rasa saya sama sekali tidak suka memerintah. Well, that's interesting. Jennifer did say that there's no scientific proof. Wah, itu menarik. Jennifer mengatakan tidak ada bukti ilmiahnya. Anyway, it's time now to find out the answer to your question, Georgie. Bagaimanapun sekarang saatnya untuk mencari tahu jawaban dari pertanyaanmu, Georgie. Yes, and my question was, what is Rachel Reeves' government job? You guessed she was Chancellor of the Exchequer, which was the correct answer. Well done, Neil. Correct. Ya, dan pertanyaan saya adalah, apa pekerjaan Rachel Reeves di pemerintahan? Dan Anda dapat menebaknya bahwa dia adalah Menteri Keuangan. Jawaban yang benar. Bagus sekali, Neil. Hore! Okay, let's recap the vocabulary we've learned in this program. Oke, mari kita rekap kosakata yang telah kita pelajari dalam program ini. Starting with the phrasal verb get on with someone, meaning to have a good relationship with them. Dimulai dengan dari kata kerja frasal get on with someone, artinya memiliki hubungan yang baik dengan mereka. If you put someone on the spot, you cause them embarrassment by forcing them to answer a difficult question at that very moment. Jika Anda menempatkan seseorang pada posisi sulit, Anda menyebabkan mereka merasa malu dengan memaksa mereka menjawab pertanyaan sulit pada saat itu juga. If you march to your own drum, you do things in your own unique way, regardless of how other people do them. Jika Anda mengikuti irama Anda sendiri, Anda melakukan segala sesuatu dengan cara unik Anda sendiri, terlepas dari bagaimana yang lain melakukannya. A sibling can mean either a brother or sister. Saudara kandung dapat berarti saudara laki-laki atau saudara perempuan. People who are bossy enjoy telling other people what to do.
Orang yang suka memerintah senang memberitahu orang lain apa yang harus dilakukan. And finally, a spoiled child is allowed to do whatever they want, becoming badly behaved as a result. Dan yang terakhir, anak yang dimanja dibiarkan melakukan apa saja yang mereka mau. Mereka berperilaku buruk sebagai akibatnya. Once again, our 6 minutes are up, but remember to head over to bbclearningenglish.com. Sekali lagi 6 menit kita telah habis, tapi ingat untuk menuju ke bbclearningenglish.com. You can find loads more fun and helpful resources, including a worksheet and quiz for this program. Di mana kita dapat menemukan lebih banyak sumber daya yang menyenangkan dan bermanfaat, termasuk lembar kerja dan kuis untuk program ini. Bye for now. Goodbye. Bye.